No, siemanko, siemanko, witam was serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko słychać dobrze, wszystko działo. Bo niestety dzisiaj jest jakiś strasznie pechowy dzień. Bardzo strasznie pechowy dzień. Wyobraźcie sobie, że wcześniej mi wywaliło korki i nie mogłem. Musiałem jechać po nowe, te stare typu korki. Bo jeszcze mam ta stara instalacja i elektryczną. No i stojąc, rozumiesz, pod sklepem, podczas samochodu mi cieknie woda. Tak, rozciekła mi się chłodnica. Makabryczny dzień. Na serio makabryczny dzień. Tyle szczęścia, że odzyskałem konto na Steam, bo jakiś Amerykanin Denis mi go ukradł. Na szczęście mi się udało go odzyskać. No i mam nadzieję, że to będzie na tyle z dzisiejszych problemów. Proszę was, żeby to nie były te problemy. Co wam mogę powiedzieć? Aha, wpadło, rozumiesz? O, Adamek, siemanko, siemanko. Wpadło też, to tak dom. Jak widzicie, okej. Tu jest Sprzymierzeni Gaming. Jest tak już z nimi sprzymierzony od może 4 tygodni. Chciał jak to oficjalnie zrobić na Facebooku, tam u nich na kanale, ale no jakoś z powodu mojego sprzętu na razie, że się wstrzymał, ale stwierdziłem dzisiaj, że jak są te błędy i wszystko, to wrzucę oficjalnie. Dzisiaj zaczynamy oficjalną taką współpracę z Sprzymierzeni Gaming. No i co? Aha, Emil, witam, dobry wieczór. Ciężki dzień, ciężki, na serio ciężki dzień. Dobra, ja się tu przełączę na live. Wszystko jest. Dźwięk z gry mam nadzieję, że słychać, że wszystko jest ok. Jakby się coś zacinało czy coś, to piszcie zaraz, dawajcie znać, wyłączę przeglądarka, żeby ona mi sam nie psuła. No kurde. Och, jaki dzień dzisiaj. Jeszcze niech mi YouTube zablokują, to się chyba potna. Okej, ja ubieram moje sławencje. Powiedzcie mi jedynie, czy słychać echo. Czy słychać, czy nie słychać echo? Się troszeczkę... No, w tej prance. O, troszeczkę wygodnie się usięda. Dam sobie mikrofon troszeczkę bliżej. O, tak. Co ja tu skończył? Ja chyba był u niego, ale chyba nic tam nie zrobiłeś. Dobra, coś nam otwarli, ale nie wiem co. Dobra, nic. Tu prosto ja.
Dobra, lecimy z tym. No dobra. Nie uważacie, że troszeczkę jest... Chyba ja. Czekajcie, ino. Jedna rzecz. Ustawienia, grafika... No, powiedzmy. Chyba już jest dobrze. A nie ma tego gościa. Jak nie ma dźwięku z gry? Werczku, nie ma dźwięku z gry? Czekajcie tylko. Emil, działo dźwięk z gry? To mnie teraz wystraszyłeś. Widzę tutaj, że na OBS-ie mam dźwięk. Emil Eldorado na YouTubie, działo dźwięk z gry czy nie? O, to piszcie takie rzeczy, czekajcie. To dajcie mi minutkę, zaraz wracam. Zaraz wracam, minutka, dajcie i zaraz. Teraz już powinno być wszystko dobrze. Działo wszystko, czy... Teraz jest, ja? No to dobrze, bo odświeżyłem strumyk, także powinno być wszystko dobrze. No to się cieszę. Dobra, chyba się udało.
Wróciliśmy z innego świata i spotkaliśmy twojego brata. Znaczy, nie w tej kolejności. Pozwoliłeś temu oszołomowi dobrać się do ostrza? Hm? Wiesz, że stracił swój talent, nie? Kunszt po prostu go opuścił. On chciał pociągnąć mnie ze sobą. Pewnie pokpił sprawę. Wręcz przeciwnie. Cóż, nawet ślepa świnia czasami znajdzie trufle. Ale wiesz, co liczy się najbardziej? Konsekwencja. A to zobaczysz w całej mojej robocie. Co zrobiłeś? Ulepszyłem go. Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę. Czego chcesz? W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. No, jeszcze tak. A może już nie Dobra. żyje, bo Nie, bo odzywał tu się widzę, że od jakieś są jakichś problemy. 100 zimi. Tak czy inaczej. Widzę dwóch moglibyście nowych go dla widzów mnie na Twitchu, odnaleźć? także pozdrawiam Też jest serdecznie. krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług. Poszukacie? Jeśli będzie nam po drodze. No tak, rozumiem. Nie lubisz się trudzić za darmo, co? Dobra. Andvari zrobi dla was coś specjalnego, jeśli go odnajdziecie. Ten kamień wejścia otworzy wam drogę do kopalni. Dobrze. Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie go. Czekajcie. Zaklęcia. Ale może nie zaklęcia, tylko... Może coś dla chłopca? Ale nie mam takiej chyba kwoty, nie? Niestety. Coś ci chodzi po głowie? Siła i obrona wzrośnie. Kurna, nie wiem. A tu na ręce co możemy? A, tu nie mam wszystkiego. To nie wiem. Może na te ręce. Chyba to by było dobre, co? No to stworzymy. To na pewno cię ochroni. Nie wybraliśmy tego. Zapraszam ponownie, a teraz wypierdalać. Sam się zbadaj. Czekajcie, pancerz, ręce. Dobra. No i teraz idziemy tam. Będziemy mieli iść wcześniej. Pamiętasz, jak wrócić do Czarnego Tchnienia? Pewnie. Musimy przejść przez most do wieży Vanaheimu. Wracamy do Czarnego Tchnienia, czy trochę pozwiedzamy? Twój wybór. Mój wybór.
No to właśnie jest... Aha. O lolo. Oni chcieli, żeby zrobił to ja. Kurde, ta mapa dość wielko. Wow. Dobra. Przejdźmy do dziennika. Najpierw mamy skarb zrobić, ja? Czekaj, według tej mapy. A jak tu włączyć nawigację, proszę pana? Aktywuj znacznik, ruch, zbliż. Dobra. Według tego musimy lecieć tu, ja? No to dobra. Co, tym obracać nie mogę? Płynęliśmy koło tego posągu Tora, gdy opuściliśmy jaskinię wiedźmy. Jaki to kierunek? Jest późny ranek, słońce jest tam, więc... Południe. Południowy zachód? Dobrze. Skup się! O ty, Francja. Jest szybki! To już wszystko. Uuu. Gdzie mam uważać? Wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Tych też nie odczytam, ale są inne niż tamte. Dobra. Idziemy naprzód. I co ja tu mam teraz zrobić? Tutaj? Spójrz, magia wiedźmy wciąż pokrywa plugawe pale. Zaoszczędzimy trochę czasu. No i fajnie. O. Jak to tu zaś było? O kurde. Dobra. Dobra, sobie powoli idziemy. Gdzie? A. Tu iść, dobra. Sobie powolutku przychodzimy. To no za tymi drzwiami spotka. No, na szczęście nic. Pilnujcie się nawzajem w tym magazynie. Nie chcę stracić takich klientów.
Skąd ty wiesz, że... Wilki! Jakie wilki? Hu, hu, hu. O ty świnio. O fuck. I po wszystkich. No i dobrze. To mi się podobało. A my musimy iść tu, ja. Kurde, że to tak... Ojcze, może ja mógłbym ją teraz ponieść. Nie, Ale... mówię nie. Dobrze. No. Nie dąsaj się, tylko nie. Nie możesz się dąsać. Jak myślisz, kto wyrzeźbił tę twarz? Ty lepiej się znasz na tych rzeczach. Dzięki. Padł. Patrz pod nogi. Chwila nieuwagi może nas Ale czekaj. Tu jestem ja. O kurde, tu to na 100% będzie ciężkie. opóźnić. Wiem. Tego jeszcze otwierać nie umiem. To znowu czarne tchnienie. Co zrobimy? Sprawdźmy, czy wiedźma miała rację. To działa! Miała rację! Chodź, czas to dokończyć. A tam była lina, to znaczy, że jeszcze będę tutaj wracać. No. Droga przed nami. Nie przejdziemy. Musimy się wspiąć. O ja pierdzielę. Aha! Jak to ma być? Skubany. Wiesz, mama mówiła, że giganci często odwiedzali góry Midgardu, zanim zniknęli. Zniknęli? Tak, pewnego dnia po prostu odeszli. Nikt nie wie czemu. Aha. Może wrócili do domu. Do Jotunheimu? Możliwe. Ciekawe, czy wyrzeźbiona twarz była hołdem dla jakiegoś ważnego giganta. Ja pierdzielę, jak on się spina. Ej, spinajcie się tak. Makabra. Ujście! Dotarliśmy! Czarne tchnienie. Ten symbol był na wrotach do Jotunheimu. Giganci tu byli. Który symbol? Ach to.
Czy to jest jeleń? Nie kojarzę żadnego giganta z głową jelenia. Ciekawe kto to. Nie ma przejścia, ale widzę misę. Nic. Czekajcie. Może zagadka pomoże. Co tam jest napisane? Ni zwierz związany, ni więzień w pętach, ni drzewo w ziemi mnie nie pamięta. No to teraz mamy zagadkę. Oj, oj, oj. Dobra, tu się wychodzi. No to może sprawdzimy tutaj to. Za tobą! O ty świnia! Dobra robota! Dobra, jakieś XP dostali. Te kartony ino rozwala. Znaczy kartony. No, te skrzynki. Kartony padowe. I co teraz, proszę pana? My tu nie przejdziemy. To nie tak. Oj, oj, oj. No i dupa blada. Ale... Skąd się wziął tam na górze? Ale mamy to. To miejsce było ważne dla gigantów. Poddają nas próbie. Dobrze, to ma sens. I co to ma znaczyć teraz? Nadal nic z tego. Coś tu nie gra. Tu nie idzie skoczyć. Tu jeszcze coś. O, fuck. Jedynie co tu mam to... Atreusie, do mnie! Ale co tu może chodzić? O co tu może chodzić? Co ja tu mogę zrobić?
To soki? W jaskini? Dziwne. Nie mam pojęcia, co to. Co tu zrobić? Kurna. Czekaj. A to jest ta zagadka. To jest ta nasza zagadka. Siemanko, Peter, siemanko. Co tu zrobić? Czy czegoś coś, że przegapił, czy co? Coś przegapiliśmy. To mogę wziąć, to też mogę wziąć. Siemka, siemka, siemka czat. Co ja tu mam zrobić? Czy ktoś mnie uświadomi? Czekaj. Nie mam pojęcia, co tu zrobić. Nie mogę tego wciąć. Może tu gdzieś coś zanieść trzeba. Nie mam zielonego pojęcia. O co tu może tutaj chodzić? Nie trzeba to tu gdzieś włożyć. No nie ma gdzie tego włożyć. Oj, oj, oj. Albo... Jazda! Podłoga. To nic nie znaczy. Czegoś brakuje. Runy! Mogę je odczytać. No to To odczytaj. rozwiązanie? Wolność. Zgadza się. Śmiało. Dobra. Frelsa. Co się dzieje? O, spodziewałem się mostu. Kolejny sprawdzian gigantów. O, nie zadziałało. W tym uchwycie jest kryształ. Zapalić go? To wiesz co ci powiem? Zapal go. Jazda! Lepiej, prawda? Na pewno. Na pewno bardzo lepiej. No i co tu teraz? Najpierw w dół, a potem w górę. Te przejścia są chyba za wąskie dla gigantów. Z czego się śmiejesz? O, mówisz poważnie. Zawsze mówię poważnie. Zapomniałem. Mama mówiła, że nie przepadasz za historią. Giganci to rasa jak elfy czy huldry. Nie muszą być wielcy. A wąż świata?
Dobra, wąż świata jest akurat całkiem spory, ale nikt poza nim. Dobra. O, tu następny przyjaciel. Jak śpi, to trzeba go rozwalić. Okej. Tu nam to ładnie oświeć. A! Tu nic nie ma. Nic nie ma. No. Wiedziałem, że tu jest coś zacima jest tutaj. Ale... Czekaj, bo ja się kurde pomału gubię, jaka ja mam iść. A. Nie, faktycznie. A tu co to jest? Jak to jest zablokowane, to sprawdzimy to. No i proszę. I coś mnie znudli. No i dobra. Nie no. Troszeczkę czasu. Już nie wiem. O, co tu? Dobra. Ja proponuję tak, że dojdziemy do tego pewnego etapu i się przejdzie na... Ubiory się nie poddają! Nad tobą! Uwaga! Pomocy! Zabieraj łapy! Zabieraj łapy! Odczep się, ty bydlaku! Było dobrze, nie? Jesteś bardziej skupiony. Super było. Ci powiem, kuźwa. Super, super. Dobra. Powiedzmy, że to mamy. Coś. O. A jak ja ci pokażę, żebyś tam strzelił? Jasta! To ciebie nic nie da, nie? Kurde mnie. Spanie bierę. O, fuck! Powiedz kiedy!
Jeszcze ktoś. Oh, fuck. Skąd wiedziałeś, że tam jest? Nie wiem, przypuszczałem. Gdzie to muszę położyć? Co? Na pewno nie. Ja pierdzielę, ale żeś to teraz zrobił. Ajajaj. Dobra. Z tym musimy iść... Nie tu. Gdzie to idziesz? Tuku. Tutaj. Tak. Dużo tu draugrów! Ogień! Uwaga! O. No to załatwione. No i dobrze. Jazda! Tu, chłopcze. Tak jest. Dobra, wpisuję do dziennika. Dobra. Okej. Dobra. Ludziska. Chociaż krótki odcinek, krótki live. Ja w tym momencie kończę, bo już mnie spanie bierze. A jutro rano mam wcześniej wstaję. Także... Ups. To nie to. Gdzie to ładnie idzie zapisać? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nic. Dziękuję za dzisiaj. Ja już kończę strumek. I mam nadzieję, że w jutrzejszym strumyku się zaś zobaczymy. Nie wiem, jak tam sytuacja pozwoli na to i inne sprawy, ale bądźmy dobrej nadziei. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dobra, dzięki za dzisiaj. Sorki, że tak były problemy, że ten strumek na 2 razy, no ale co zrobisz? W życiu musi być zawsze dziwnie i odmiennie, żeby było wesoło. No, dobra. Ja dziękuję ślicznie i żegnam was. Trzymajcie się. Przyjdźcie zaś.